banagambaho n'abantu abo bayita ahari Boma Grounds omuri Fort Portal City okubasa kugamba ahanshonga eziri kuteganisa ebyamagara na mnonga ahirware rikuru eriyo muchanga otireho na nechange cha Renzori Diana Twine ori permanent secretary owa ministry ebyamagara yayoreko kwatwaho ahabuko yongera ko kwetombwita okwa abantu bari kugira ngo abashaho nibabiyaho esente bosha mirimo otireho na nendijo mizemibi eyabashaho bari gukora urukiko runirwijaho bwanyuma yo kufa okwa kigambo Moses Arari okwaresireho abantu okugire kinigana no kujimirira abantu abari kurira irwariro obutafa ahamurwire kikarugiriraho okufa kwe kora isho mwirwaro kashango mutajoire just to be stand tabikirize kandi batagambira ngo manya tabaina uniform tuziba konkana bangankana abamwe bangankana bakuba bagume bari muri yecho bagume babuzabuzana bakore ibintu batakumanya buri yoma no byakwa security officer aha gate ashemerere kujara uniform erihizinali ministry nagira ngo etwire netunga okwetomboita okurgo mbantu ahabo kushanga ngo abashaho nibabiyaho sente ezitari kwikirizibwa okubura kore emirimo yabo otireho na nokozesa kubi ebintu bya government nko muningo gumwe ogwo kwiyaho emizeji ministry yarangirira ebintu ebiri kwija kutandika gukora ebirimu okukozesa QR and barcode scan ahari yabo abantu okubikozesa kwenda kwayo abantu abari gukora emizemibi areba nejo mu office yetu kweshengereza omuntu otwa transferring ngo ntamazirahe myaka abiri abo kwatakwatwaho abo kwano muntu muhango abo kubine clinic ahari ekutiyamba abo kwameka kandi manyane kazi no mawoha bashengereza kongerera ahari eki ntija kutibwaho akaciko akemice nemitwarize ahabashaho abarije kushanga ngo omuntu yasingwa orubanja okutunga ekifubiro ebiri kutandikira ahakubingwa ahamirimo otireho na nabo abarije kutwarwa omukoti ya government iworyo mu clinic eshaha zo kukora oryo no okora minu hari abantu bona no ihabarwire mu irwaro no bareto wawa kwanonda sente twakukwata abebembezi ahamwe na nabantu abandi bagamba ahabizibu ebibari kubugana obabagire kurondo buhereza ahirware rikuru area Fort Portal. There are no effective internal control systems in place, leading to lack of supervision of the staff. This has resulted in widespread absenteeism. Minister wihanga uri kujunanizibwa ebyamagara Honorable Margaret Muhanga Mugisa kandi uriyo munyishengero ahabwa Fort Portal North Division nawe yayoreko kwatwaho ahabo kugira ngo ari hemize yo kwihaho abantu sente ahirware rikuru services arwa mwenga nawe yanjoininga cyari DG that this hospital needs redemption. Me, I have been a victim of extortion 3 times in that hospital. Muhanga yahiga abakozi bebyamagara okwehayo bakijuka ebibarahire bikabasa kubijusya okubine gukora umurimo ogwo kurinda amagara okubine gukora umurimo ogwo kutambira abantu abari kwanibetenga obuhereza kinga abantu nembabazi mubaho ubwire kurora abantu banubona barwiro makagaba aba reverend nimbarora hano abantu banubona tubayizira hano in vain kufa kwa kigambo kutusukulire ikintu cyamana amakuru agagasha kwa Justin Nyakaisiki ahabwa Sky TV omuri Fort Portal.